Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Sungkem, gaji lu udah gua transfer ya ke orang tua lu di kampung. Lah, yang bener lah emang Coing. Kok kagak konfirmasi dulu sama saya? Emang sengaja gua bilangin lu. Udah intinya mah, biar lu kagak habisin sendiri duit gajian lu. Ya, entar saya buat bayar kontrakan gimana, Mang? Malah udah nunggak 3 bulan saya ini sama Mang Doer. Kudu amatan ah. Tega bener dah Mang Toing sama saya. Emang Mang Toing gak kasihan apa sama saya? Lihat aja muka saya nih. Udah kayak orang paling susah di dunia. Ngapain gua kasihan sama lu? Lu aja nggak kasihan sama diri lu sendiri. Alanya. Oh, nya udah mau pulang. Nya bawa oleh-oleh nggak itu? Oke, siap. Yaudah nya, waalaikumsalam. Il, kira-kira rumah gue besok jadi nggak ya? Lah, jadi Bang, tenang aja. Asal jangan ada setannya aja yang bikin lama kerjaan. Maksud lu apaan, Il, ngomong begitu? Lu nyindir gua, Il? Lah, siapa yang nyindir lu? Gua nyindir setan, bukan lu. Kalau lu kesindir, berarti lu setan. Iya. Gua kan bukan setan ya. Udah. Pokoknya hari ini lu selesain dah ya. Soalnya hanya gua mau pulang besok. Pokoknya kalau emang nggak selesai, gua agak kasih bonus lu, Kem. Dah, kok saya yang disalahin, Mang? Emang lu mulu yang salah. Yaudah, gua mau ke ruko dulu ya. Tolong awasin Sungkem, Il. Oke, siap, Bos. Mampus lu, Kem. Wah, kakak. Seneng banget lu ya, nget gua diomelin. Temen macam apa lu? Temen macem-macem lah. Kakak. Udah kerja lagi. Harus kelar hari ini. Kerja. Meng, Toing kok belum kesini ya? Udah. Emang sebabnya apa? Masa kita kerja nganterin galon kagak ada motornya ini? Iya, baru sadar saya, Mang. Emang kagak dibilangin dulu, Mang Toing? Lupa gue, Meng. Terus gimana, Mang? Ya udah, kita tungguin Toing kesini dah. Malah belum nyarap lagi nih gua. Sama, saya juga, Mang. Pas banget yang diomongin dateng. Panjang kandungnya dah. Hihi. Lah, lu belum mulai kerja, Uk? Mau kerja apaan ini? Nganter-nganterin galon lah. Suruh gotong-gotong galon kali kita. Emang kita Hercules? Astaga, lupa gua. Kagak ada motor ya? Dah, ngapa kagak bilang dari kemarin lu? Gue juga lupa, Ing. Soalnya kalau kurang makan, gue suka lupa. Yaudah nih, lu gua kasih 3 juta. Lu cari deh motor etek-etek buat nganter-nganter galon. Kagak ada uang jalannya ini, Meng. Lah, kok nanya saya? Tanya Bang Toing lah. P200 aja mah ada biasanya. Ya udah gue tambahin nih 200 buat uang jalan lu. Nah, kalau begini kan hati senang, pikiran tenang, perut juga kenyang. Hi. Ayo Meng, kita kemon. Iya kukuy ya kuy. Halo Min, lu di mana? Cepetan kesini, ada si Terong nih. Kita reunian di sini. Jangan lupa bawa duit lu ya. Ada bandai-bandai naga emas yang bernama Mayong. Oke, gue tunggu. IPL, nggak pakai lelet. Amin lagi di mana, Li? Di rumah, lagi yang paling bebek. Biasa, dia tua sebelum waktunya. Kakak. Wah, ilah, kapan kesini lu, Rong? Tadi gua baru sampai. Udah lama kita nggak ketemu. Gimana kabar? Sehat apa sakit? Lagi kesel gua. Kesel ngapa? Abis dibantai gua sama naga emas. Tenang aja, udah gua bawa duit nih gope. Sekarang kita bantai balik tuh naga emas. Gua demen nih. Yaudah, kita satukan kekuatan ayo. Cepet-cepet. Gue yakin banget ini. WD, kalau kita satukan kekuatan. Kalau WD 3 juta, kita nyewa kupu-kupu liar. Gas. Yailah, gasik amat. Udah bursa aja. Nambah lagi nggak nih? Ya, ilah, udah habis nih duit gua. Udah Lih, kita nyerah aja dah. Naga emas terlalu kuat. Cemen amat lu. Udah, gua pakai duit lu dulu sini, Min, buat bantai naga emas lagi. Mana udah gope habis. Malahan duit buat beli umpan bebek lagi itu tadi. Lu sih main bet 4.000. Aturan mah main bet kecil aja dulu, baru kita naik bet. Ya namanya juga nafsu, Min. Ingat Li, nafsu merungkatkanmu. Dah, terus gimana ini? Masa kita nyerah begitu saja melawan naga emas? Udah, besok kita balesin lagi Li. Gua mau balik dulu, udah sore. Ntar gua dicariin nyak gua lagi. Udah ya. Ah, lemah lu, Min. Lih, gua nginep di rumah lu dulu ya. Duit gua habis soalnya, Lih. Ya udah gampang. Dah, penasaran amat gua ya. Alhamdulillah, nya udah sampai dengan selamat. Alhamdulillah. Ada Neng Sari. Makin cakep aja, Neng. Iya, Bu. Terima kasih. Nya denger-denger Neng Sari udah jadian ya sama Toing. Udah, Bu. Udah sebulan yang lalu. Tiap hari nya doain Toing biar dapat jodoh yang terbaik. Doanya dikabul. Ingat, Ing, jangan mainin perasaan wanita. Kagaknya, Toing mah bukan tipe cowok seperti itu. Makasih ya, Nya, udah doain Toing. Yaudah ya masuk, Nya bawa oleh-oleh nih. Bah, permisi. Bang Maung, kemana aja Bang? Baru kelihatan. Biasa, aku mengurus kebun kelapa sawitku yang di kampung. Bah, ini siapa? Kok tadi sekali? Seperti bidadari yang singgah di hatiku. Ini Nya saya Bang, namanya Nya Munaroh. Sungguh nama yang indah untuk diingat. Kalau begitu ada lagunya. Munaroh, Bang Maung datang. Prepet, prepet, prepet. Hah, merdu sekali suaraku. Perkenalkan, namaku Maung si Raja Minyak dari Medan. Saya Munaroh, Bang. Bah, suara yang sangat indah dan manja. Assalamualaikum, permisi. Pak RT, ada apa Pak? Saya dengar-dengar dari warga sekitar, katanya dia Munaroh mau pulang. Makanya saya kesini mau melepas rindu. Iya Pak RT, saya baru sampai rumah. Dia Munaroh berdoa apa aja di depan Ka'bah? Berdoa buat anak saya Toing, biar dapat jodoh yang soleha. Terus dia Munaroh berdoa nggak? Biar dia Munaroh dapat jodoh anggota RT gitu. Ih, apaan sih Pak? Ya udah saya mau istirahat dulu ya. Ayo Ing, kita masuk. Saya tidak diajak masuk. Besok aja Pak RT. Ya saya mau istirahat dulu. Ya sudah kalau begitu. Hei, kamu merusak suasana saja. Baru saja aku melihat pujaan hatiku, tapi kau datang merusak. Situ siapa lagi ngomong-ngomelin saya? Aku mau si Raja Minyak dari Medan. Mau Raja Minyak kek? Mau Raja Jin kek? Emang siapa dulu? Lagian, Demunaro sukanya sama ketua RT, bukan sama Raja Minyak. Jangan mentang-mentang kau ketua RT lalu kau berkuasa. Aku juga punya hak untuk mendapatkan Munaro. Gak bakal mau Munaro sama boneka santet. Apa kau bilang? Ku tampar kau pakai uang baru tahu rasa kau. Sudah, saya nggak ada waktu bicara sama boneka santet. Hei, jangan pergi kau. Sialan, aku dibilang boneka santet. Belum tahu dia kalau aku boneka caki. Baru tahu aku kalau ada bidadari yang bernama Munaro. Sepertinya aku jatuh cinta pada pandangan pertama. Indah sekali hari-hariku. Munaro, Bang Maung datang. Prepet, prepet, prepet.